Dim mam mynd â dadi gytre? Eisiau? Mae da ni reswm i gredu bod eich mab, Aled, yn dal yn fyw. Ein ni wedi dod i gysylltu ar y dyn ifanc. Na. Chi wedi gwneud camgymeriad. Fi'n gwybod bod hyn yn anodd. Ys dim syniad ych chi. Ydy tad Aled ma? Mrs Roberts? Ni ddim dwi'n gilydd ragor. I'm sorry. Os modd gyda ni gysylltu dy ge? Siwr i chi'n gwybod mae Aled yw e? Mae'r amgylchiadau yn anodd. Anodd. Mae e dan ymheuaeth o gyflawni trosedd. Ar ôl yr holl flynydde yma, chi'n dod fan hyn yn gweithio bod chi wedi ffindo'n fab i. A mae'r troseddwr yma yw Aled. Mae'n fab i di marw. Boddodd e dros 15 mlynedd yn ôl. Mami! Mo'i chi adael. Nawr. Please.